Asaan ang lab ko? Anong ginawa mo? Ano yan? Wag yan, kuha ka iba. Wag yan. Kuha ka iba, wag yan. Yung white lang, wag yan. Ambo. Wag yan dila, wala na ibang kulay. Bambo. Ano yan? Kuha ka pa isa doon, wag yan. Wag yan. Yung kulay white. Oh, wag to. Kuha ka pa isa doon. Yan ka na naman eh. Mas marunong ka pa kay daddy eh. Wag yan. No. Kuha ka pa do white. Isa pa, kuha ka pa isa. Dali, titingin daddy. Kuha ka pa. Aka na yan. Give daddy. Kuha ka pa isa doon. Oh. Yung dede. Kulit naman eh. Kuha ka pa yung white doon, white. Nagalit si mami sa'yo.